Бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Мүрү эбэ аата аан бастаан сурукка-бичиккэ киирбитэ 355, Бороҕон улууһугар саха оҕотун үөрэхтээһинэ саҕаламмыта 205, Саха ССР тэриллибитэ 100 сылларын уонна Мүрүгэ Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын көрсө анаан тахсыбыт Мүрү эбэ түҥ былыргы олоҕуттан билиҥҥи кэмҥэ диэри кэпсиир Мүрүйээдэ кинигэ сүрэхтэниитигэр муһуннубут. Ытык Мүрү эбэ туһунан былыргы түүр омуктар урууна суруктарыттан саҕалаан сэһэннэргэ, кэпсээннэргэ, үһүйээннэргэ, номохторго элбэх архыып докумуоннарыгар олоҕуран тахсыбыт Мүрүйээдэ кинигэни ырытарыгар ыҥырабын Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатынан киин библиотека ааҕааччыны кытта үлэлиир отделын сэбиэдиссэйигэр Галина Владимировна Амосованы. Үтүө күнүнэн Мүрү нэһилиэгин бары олохтоохторо Кыраайы үөрэтээччи, суруналыыс Павел Пермяков Тэрэкэ, Мүрүйээдэ, Үтүмэн үйэлэр быыстарын сэгэтэ диэн ааттаах кинигэтэ бу адьас соторутааҕыта Мүрү саахыта хаһыат редакциятыгар таҥыллан Новосибирскай куорат типографиятыгар 73 ахсаанынан бэчээтинэн тахсан дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Кинигэ халыҥ кылбачыгас поролоннаах тастаах, 200 страницалаах, Илииһэ мелованнай кумааҕыттан оҥоһуллубут. Кинигэни Мүрү нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы дьаһалтата баһылык Василий Иванович Аммосов үбүлээн таһааттарда. Кинигэҕэ Сергей Степанович Васильев Боргонскай аатынан киин библиотека Алгыс кыраайы үөрэтэр салаатын сэбиэдиссэйэ Ольга Павлова, Сэһэн Ардьаккап аатынан Улус кыраайы үөрэтэр түмэлин научнай үлэһитэ Зоя Белолюбская, Мүрү саахыта хаһыат бас редактора Наталья Попова редактордаатылар. Аммосов Василий Иванович салайааччылаах редакционнай сэбиэт, научнай салайааччыларынан историческай наука кандидаттара Афанасий Алексеевич Николаев, Василий Васильевич Ушницкай, историк-архивист Петр Васильевич Румянцев үлэлээбиттэр. Павел Васильевич кыраайы үөрэтээччи, суруналыыс быһыытынан өр сыллаах, сыралаах үлэтэ түмүллэн бу Мүрүйээлэ кинигэ таҕыста. Кинигэ Мүрү алаас түҥ былыргыттан аныгы кэмҥэ диэри историятын киэҥник хабан сырдатар. Манна улуустартан аан бастаан атын түүр омуктар историяларын кытта тэҥҥэ тутан, Уус Алдан историятын көрдөрбүтэ дьон болҕомтотун тардар. Ааптар Казахстаҥҥа, Киргизияҕа, Монголияҕа, Турцияҕа, Башкирияҕа, Хакасияҕа, Тываҕа, Хайалаах Алтайга, Бурятияҕа, орочооннор олохторугар, даурдар дойдуларыгар сылдьан, кинилэр олохторун-дьаһахтарын билсэн, учуонайдарын үлэлэрин хасыһан, кыраайы үөрэтээччилэрин истэн, ону таһынан бэйэбит биллэр историктарбыт үлэлэрин, архыып докумуоннарын үөрэтэн маннык киэҥ хабааннаах кинигэни таһаардаҕа. Кинигэ историческай наука кандидаттара Афанасий Николаев, Василий Ушницков, Национальнай архыып директора Петр Румянцев рецензияларыттан, Мүрү нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы дьаһалтатын баһылыга Василий Иванович Аммосов, автор Павел Пермяков аан тылларыттан саҕаланар. Бастакы үтүмэн үөр быстарын сэгэтэн түһүмэххэ түҥ былыргы төрүттэрбит, хара саҕыллар, тыал буолбуттар, сахалар, кыргыс омуктар, хоролор, майааттар тустарынан, былыргы түүр омуктары, бүрээттэри, монголлары кытта историческай сибээспит, Майаҕатта Бэрт Хара туһунан бэрт интэриэһинэй суруйуулары, номохтору ааҕыаххыт. Бу түһүмэххэ ааптар бороҕоттор түгэх төрүттэрэ кимнээҕин быһаарар. Бүтэһигэр өбүгэлэрбит соҕуруу диэкиттэн сыҕарыйан кэлбиттэр диэн түмүккэ кэлэр. Ааптар сахалар урууна суруктарын туһунан суруйуута интириэһи үөскэтэр, манна Саха сирин уонна Прибайкалье урууна суруктарын үөрэппит учуонайдар түмүктээһиннэрин кытта билсиэххит. Кинигэҕэ топономист, тыл, литература научнай чинчийэр институт научнай сотруднига Багдарыын Ньургун Сүлбэ Бороҕон уонна Ытык Эбэбит Тойон Мүрү тула баар сирдэри ырытыытын киллэрбитэ сүрүн болҕомтону тардыаҕын. Бороҕон диэн тыл суолтатын, хантан төрүттээҕин быһаарыы сүрүн буолбут. Бороҕон диэн тыл монголлартан кэлбит диэн суруйар. Боро, бүрээттии сиэрэй, хара бараан. Боростуой улаханы ирдээбэт, судургу, тулуурдаах диэн суолталаах. Бор, монголлуу эмиэ сиэрэй, хара бараан диэн эбит. Оҕон диэн монголлуу афикс учуонайдар этэллэринэн сахатытыллыбыт элемент диэн бэлиэтиир Ньургун Сүлбэ. Салгыы кинигэҕэ үһүйээннэр номохтор киирбиттэрэ кинигэ ис хоһоонун ордук байытан биэрбит. Ол курдук сээркээн сэһэнньит Федот Николаевич Аммосов Бороҕон улууһун үс ойуунун Лөгөй нэһилиэгиттэн Баҕырыынньа, иккис өртөхтөн Хаҕыстай, бастакы курбаахтан Муоча ойууннар тустарынан үс ойуун хомуһуннаах түгэннэрэ диэн суруйуулара киирбит. Бороҕон Чуорту бэһис үйэтэ түһүмэххэ улууспут нэһилиэктэрин дьоно-сэргэтэ кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын норуот сэһэннэригэр, учуонайдар үлэлэригэр тирэҕирэн быһааран суруйар. Нуучча кэлиэниннэ саха оруодаларын икки ардыгар сир-уот, сылгы-сүөһү былдьаан сотору-сотору кырыктаах кыргыһыылар, киирсиилэр буолан ааспыттарын туһунан үһүйээннэр, номохтор кэпсииллэр. Бу туһунан Мүрүгэ кыргыс үйэтигэр түһүмэххэ ааҕыаххыт. Нууччалар саха сирэр кэлээттэр сахалар аҕа, ийэ уустарынан арахсан, хайдыһан ололлорун таба көрөн, уустары буоластар диэн сурукка-бичиккэ киллэрбиттэр. Онон бороон буолаат 1639 сылтан сурукка-бичиккэ киирбитин туһунан Мүрүгэ нуучча кэриэтигэр түһүмэххэ кэпсэнэр. Архыып докумуоннарыгар суруллубуттарынан, 2020 сыллаахха Былыргы Бороҕон улууһа төрүттэммитэ 290, Томторго улуус киинэ олоҕурбута 215 сыллара бэлиэтэммиттэрэ. Бу түһүмэххэ Бороҕон улууһугар киирэр буоластары, кинилэр кинээстэрин ааттарын таблицаттан билсиэххит. Бороҕоттор дириҥник ытыктыыр, өрө тутар өбүгэбит Дөгөй Тойон туһунан сиһилии сырдатыллыбыт. Дьонун-сэргэтин харыстаан нууччалары кытта сөптөөх сыһыан олохтообут Лөгөй туһунан интервьюга Тэлэкэ Бороҕон аҕа ууһун бас-көс киһитэ кыргыллыыттан быыһаабыта диир. Кинини көмүс ордуу хаанын Баатыйы кытта уруу аймах тэҥэ сыһыан олохтообут Александр Невскэйгэ тэҥниир. Архыып докумуоннар кэпсииллэринэн Мүрүгэ бастакы суруксуту ыраахтааҕы тус бэйэтинэн дьаһайан 1718 сыллаахха ыыппыт. Нуучча суруксуттарын көмөлөрүнэн олохтоох бас-көс дьон бойобуодаҕа ону ааһан күн ыраахтааҕы тиийэ үҥсүү уонна көрдөһүү суруйаллара. Уон ахсыс үйэ аҥарыттан саха саарыннара саха оҕолорун үөрэтэр наадалааҕын туруорсан барбыттар. 1771 сыллаахха Бороҕон улууһун сахалара оҕолорун үөрэттэрээри куораттан Петр Новгородов диэн отставкаҕа тахсыбыт казагы Мүрүгэ таһаарбыттарын туһунан национальнай архыыпка докумуон харалла сытар. Бороҕон улууһун бастакы учууталын үлэтэ-хамнаһа үтүө түмүктэрдээх буолбут. Ол курдук уон ахсыс үйэ бүтүүтүгэр улуус нэһилиэктэригэр саха суруксуттара баар буолбуттар, Ситэтэ суох ааҕыынан уонтан тахса суругу билэр, ааҕар дьон бааллара биллэр. Бу туһунан Мүрүгэ үөрэх тарҕаныыта диэн түһүмэхтэн билсиэххит. Норуот олоҕор олус уустук ыар кэмнэр сатыылаабыттарыгар Саха сирин биэс бас-көс улуустарын аҕа баһылыктара сахалар ааттарыттан Бороҕон улууһун кулубатын Сэһэн Ардьакыабы, Екатерина иккис ыраахтааҕыга сахалар тустарынан былааннаах кэпсэтиннэрэ ыыппыттарын уонна ол сырыы бэйэтин кэмигэр ситиһиини аҕалбытын туһунан. Мүрү сиригэр үөрэхтээһин тарҕаныытын, Томторго церковно-приходской, министерскэй оскуолалар аһыллыыларын, биллиилээх айанньыттар экспедициялар сылдьан ааһыыларын ахтыы докумуоннарыгар, чинчийиилэр үлэлэригэр олоҕуран сырдатыллыбыттар. Ааптар Бороҕон улууһун кулубалара, бас-көс дьонноро Лөгөй Тойон, Чука Капчинов, Сэһэн Ардьакыап, Степной Думаны тэрийбит Иван Мигалкин, Степан Васильев-Кылыкынай, Петр Гомов каптааннаах кулуба онтон да атыттар тустарынан суруйбутун сэргээн ааҕыаххыт. Кинигэҕэ сэбиэскэй былаас бастакы сылларын туһунан суруйуулар биир сүрүн миэстэни ылаллар. Манна эпосовед, филологическай наука кандидата Иннокентий Пухов 1967 сыллаахха суруйбут Томторго Дербиэн Дарбан сылларга ахтыыта Мүрү эбэ бастакы комсомолецтара Мүрүгэ культурнай революция сылларыгар түһүмэхтэр дьон болҕомтотун тардыахтара. Кинигэҕэ Мүрү алаас туһунан күөлэ ууланыытын, уолуутун, көмүс хатырыктааҕын туһунан ахтыылары уонна учуонайдар чинчийиилэрин ааптар билиһиннэрэр. Алаас аарыгырар аартыктарын, үрэхтэрин, тумулларын, аатырар арыыларын, чараҥын, тулалыыр тыатын ааттара-суоллара ыйыллан, историялара кэпсэнэн, тус-туспа кэрчик буолан кинигэҕэ киирбиттэрэ кэрэхсэбиллээх. Иннокентий Сыроватскай Дүндүн алаастан сүтү да эбэҕин диэн хоһооно уонна киин библиотека библиографическай отделын сэбиэдиссэйэ Зоя Данилова бэлэмнээбит туһаныллыбыт литература уонна докумуоннар библиографическай испииһэгэ кинигэни түмүктүүллэр. Худуоһунньук-иллюстратор Александр Попов уруһуйдара уонна элбэх хаартыскалар, ол иһигэр Мүрү алаас кэрэ айылҕатын көрдөрөр Алексей Винокуров түһэриилэрэ киирбиттэригэр кинигэ ис хоһоонун ситэрэн-хоторон байытан биэрэллэр. Түмүккэ Мүрүйээдэ үтүмэн үлэ быыстарын сэгэтэн научно-популярнай кинигэ киэҥ ааҕааччыга ананан тахсыбыт. Кинигэ бары төрөөбүт дойдубут историятын үөрэтээччилэргэ, сэргээччилэргэ, үүнэн иһэр ыччакка улахан туһалаах, дойдуга тапталы иҥэрэр ураты суолталаах кинигэ буолар. Болҕомтоҕут иһин махтал. Галина Владимировна махтанабыт. Тыл барар биир дойдулаахпытыгар скульптор Егор Петрович Оготоевка. Айаннаан иһэн хата үчүгэй туохха тэрээһиҥҥэ хата түбэстим. Вот. Табаарыһым Павел Васильевич бу үчүгэй кинини таарбытын истибитим, бассаапка кэлбитэ. Ону бу хаалбы көрөр дьолго, өссө ааҕар дьолго тиксэн буо диэн истэрин наһаа үөрэбит. Бу биһи дьон төрдүн уһун билиэхтээх. Холобура, билиҥҥи холобура ман бу бэйэбин ылан көрдөхпүнэ, ийэм ийэм дойдута сыҥаахтар. Оттон дьиҥнээҕэ туох эбэбинэн уонна бу Бээлийэ Васильевтара туох онно тоноҕос сиэҥтэн төрүттээхтэр. Оттон эһэм уонна ол диэки диэки ыла билбэппин. Биирдэ бу аҕыйахтык бултуу илигитим онно олох. Менен бисиэхэ аата анан биирдэрин оттону тиийэн аҕатан көрдөһөн уол кэлэн диэн сылдьарга астык буолла. Ону холобура уонна эһэм туга төрдүлэрэ туох лыыкыттар бөрөлөөх уһун күөл бөрөлөөн лыыкыттар тахааннаах. Үстэ балаайы диэн кини кыыстара ол ол хос эбээ. Бу аахтаха ону бата аахта сирдэрин уоттар көрдөхө мин киһи киһи наһаа элбэх биир почти туоннаах болдум. Онно ол тухары билбэтим наһаа элбэх. Онтон бу ким Павел Васильевич бу биһи осуон элбэх билбэппит киһи бата кыыккы даа хааспат буолла. Даа ыаннай биэрбитэ бу биһиэхэ үрдээх хахаларга үрдээх хайҕаллаах дьыала, улахан дьыала. Бантын учуонай учуонай киһи ол хаһан учуонай степеннээх диэн ол маннык бэйэн ис сүрэҕиттэн дойдун таптыыры таптыыры көстөр, дойдутун таптыыры көстөр, ону баһаҕын билигитин кэскилин ырытары көстөр. Ону биһи үрдээн үөрэбит. Онтон туох диэх мин бэйэбэр ити бииргэ быраатым Хохоҥостур биэккэ где-то туох ахтыы киниэтин киинэтин оҥорбута үчүгэй баата Анна Егоровна билиһиннэрэн үчүгэй тиксиннэрэн үчүгэй баты оҥорбута туох да астык баайа эттэ. Онон биһи онон биһи өссө инникитин өссө да маннык темпанан баран манныгы кэҥэтинэн мен эҕэрдэлиибин. Уонна киниэхэ үрдүк туохтары өссө дириҥник билин муударай саа өссө киириэ. Эттэ уон оҕон буолла өссө уруйар арыллан өссө элбэҕи уһуруйа диэн эрэнэбит биһиги. Онон үрдээн астынабыт уонна үөрэбит эрэ. Уонна атын туох да Ону барыттан үчүгэйи бары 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 Егор Петровичка махтаныахайын. Билигин тыл барар Саха Википедиятын төрүттээччигэ Николай Николаевич Павлов Халаҥҥа. Уус Алданнар дорооболорум. Бу үрдээх үчүгэй кинигэ тахсыбытынан эһигини эҕэрдэлиибин. Маннык кинигэ өссө даҕаны атын улуустарга туох буолуохтаах дии саныыбын. Оттон биһиги бу Википедияны уруйар дьоннор, энциклопедияны уруйар дьоннор куруук маннык кинигэлэргэ первоисточник курдук, төрүт курдук олоҕуран суруйабыт. Онон биһиэхэ бу биикини биикиһиттэргэ, Википедияны суруйар дьоҥҥо наһаа үчүгэй суруйар источник төрүт баар буолла диэн биһиги эмиэ наһаа үөрэбит. Оннуттан бу атаһым Манна Баһылайабыс өссө даҕаны салгыы үлэлээн бу үлэтин дириҥэтэн, кэҥэтэн тарҕатан иһиэҕэ диэн биллэн турар баҕарыахпын баҕарабын. Уонна кинигэ, кумааҕы кинигэ аныгы кэмҥэ үп-харчы да тиийбэтинэн диэххэ уонна оттон ыччат хайдах эрэ кумааҕы кинигэттэн тэйбитинэн да буолуон сөп. Аныгы олох уларыйыытынан, тэтиминэн диэххэ дуу, хороҕор ыччакка киэҥ араҥаҕа тиийбэккэ хаалар түгэннэрдээх буолар. Онон бу таһаарбыт дьоҥҥо бу нэһилиэк салалтатыгар уонна ааптардарга барыларыгар маннык кыттыгастаах дьоҥҥо этиэм этэ. Бу кинигэҕитин электроннай варианын эмиэ таһаараргыт дьон эргэтигэр көрдөрөргүт буоллар диэн оччоҕуна ханнык баҕарар улуус киһитэ ханна ханна баҕарар аан дойдуга олорор саха киһитэ Уус Алдан буоллун, Саха буоллун, саха бүттүүнүн историятын сорҕото буоллаҕа дии. Онон маны көрөн, маны билэн, бу историяны билиэн сөп этэ уонна бэйэтин үлэтигэр чинчийиитигэр даҕаны туһаныан сөп этэ. Ханнык баҕарар чинчийии, ханнык баҕарар үлэ тарҕанарыгар уонна бу чинчийээччи аата ааттанарыгар кини үлэтэ элбэх киһиэхэ элбэх араҥаҕа тарҕаныахтаах диэн эмэ көрдөөхпүт. Онон бу эһиги Уус Алданнар, Бороҕоттор бу кинигэни туһанаҥҥыт эмиэ биһиги Бигибиэдьийэбитигэр бу сахалар бүттүүн ааҕар Бигибиэдьийэбитигэр бу кинигэни туһанаҥҥыт суруйуҥ араас ыстатыйаларда манна ахтыллар дьон уонна ахтыллар историческай түгэннэр тустарынан суруйаҥҥыт Википедияҕа ыстатыйаларда уруйан Википедияны хаҥатыҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Махтал. Николай Николаевичка махтанабыт. Тылы биэрэбит Алексей Васильевич Томскайга отдела общественнай түмсүү бас салайааччытыгар. Үтүө күнүнэн бороҕоттор. Бу күүтүүлээх кинигэ таҕыста. Урут биһи Байбаллыын телевизионщиктар курдук этибит. Мин бэйэм телевидение хаһан да үлэлээбэтэҕим, ол гынан баран Байбал тас дойдуларга, тас республикаларга баран устарыгар элбэх тугу өҥөнү оҥорбутум, кэпсэтиитин, маршрутун, ханна олорор сирин, кими кытта алтыһарын барытын кэпсэтэн. Уонна ити Кыргызстанынан игин барарыгар биһиги бокуонньук табаарыспыт Васильев Николай Иванович элбэх үлэни ыыппыта. Онон Байбал бу кинигэ таххыбыта биһиэхэ бэйэбит кинигэбит курдук көрөбүт. Архитектурно-культурнай киин үлэһиттэрэ уонна бу манна Саха сиригэр баар түүр омуктар диаспораларын кытта ыкса үлэлиибит. Кинилэр эмиэ биһиэхэ Байбал Кыргызстаҥҥа барарыгар, Башкортостаҥҥа эҥин сылдьарбытыгар кинилэр тугу бэйэлэрин туохтарынан, ханаалларынан көмө бөҕөнү оҥорбуттара. Кинилэргэ эмиэ махтанабыт. Мин бүгүн кыргыз диаспоратын Манас диэн Саха сиригэр баар ол салайааччытын Данияр Байгутуевы илдьэ кэллим. Манна олорор. Уонна казах диаспоратын салайааччытын Кайгали Кайгали убай диэн ааттыыбын. Кинини илдьэ кэллим. Биһиги чугас аймахтарбыт диигинэн ити улахан омуктар. Ону бу Байбал миэтинэр уруккуттан билэр, алтыһар. Үлэ өссө иннибит диэки көрөн эбит. Монголияҕа. Турцияҕа тахсыы эмиэ биһи уруккуттан үлэлэһэр гынан билигин ону тохтуур санаабыт суох. Байбал аны хайаан даҕаны кыттыһыаҕа. Аны улахан үлэни ыытыа диэн эрэнэбин. Дьэ аны бу кинигэ тахсыбытынан барыгытын эҕэрдэлиибин. Алексей Васильевичка махтанабыт. Билигин тыл барар улуустааҕы ветераннар сэбиэттэрин председателигэр, Мүрү нэһилиэгин депутаттарын сэбиэтин председателигэр Олег Федорович Федоровка. Уруккутун билбэт киһи норуот инникитэ суох диэн биһи төрүттэрбит этэллэр этэ. Онтон сиэттэрэн буолуо бу былыргыны саха былыр төрүт былыргытын хаһан суруйар дьоннор энтузиаст дьоннор тон биирдэстэрэ бу аныгы үйэҕэ биһи Павел Васильевичпит бу кинигэни таһаарбыта биһиэхэ борҕотторго уус алданнарга уонна сахаларга даҕаны улахан үөрүүлээх быһыы-майгы диэн сыаналыыбын. Тоҕо диэтэргин, түҥ былыргыттан биһи өбүгэлэрбит бу улуу Мүрү хочотун булан олохсуйан Борҕоттор диэн дэттэрэн олорон өссө Атын улуустарга тарҕанан ол курдук хоту Булуҥҥа Бороҕоттор диэн, Бүлүүгэ Бороҕоттор диэн, элбэх ыйга Бороҕоттор диэн бааллар уонна Хоролор диэн эмиэ ити Өлүөхүмэнэн игин эмиэ элбэх сиргэ бааллар. Ону мин санаабар түсэ бу кинигэ Кинилэргэ эмиэ тиийэрэ буоллар кинилэр бэйэлэрин төрүттэрин төрдүлэрин лаппа билиэ этилэр. Аан бастаан биһиги Мүрү нэһилиэгин биэһин сылыгар Мүрү нэһилиэгэ диэн кинигэ Баһылай Иванович үбүлээн баһылыкпыт тахсыбыта. Онно да Мүрү нэһилиэгин биһиги 60 сыллаахха тэриллибит буолан биэһин сыллаах юбилейы көрсүбүппүт. Онно хайдах эрэ бэйэбин намыһахтыы сананар этим, тоҕо диэтэргин атын улуус нэһилиэктэрэ Чурапчылар инди биһи 205 биһиги 300 сыл буоллубут нэһилиэктэрбит дииллэр этэ. Оту бу кинигэҕэ мин уже киэн туттар буолуом тоҕо диэтэргин биһи бір нэһилиэгэ бу манна олохсуйбуппут этэргэ дылы түөрт үйэ курдук буолбута. Үөрэхтээһин 205 сыла буолбута бу историческай даннайдартан уже биһи этэргэ дылы атын улуустары кытта биир атах туран өссө биһиги киэн туттубут диэн бу даже бу улахан российскай кроссвордарга да баар холобура алаас диэн тыл били таайыга били кирегеннэй туох диэн асаат диэҥҥэ таайыта туох диэҥ оннун училы суолга алаас диэн тыл баар. Бу алаас диэн тыл бу биһини аан дойду тарҕанна. Той биһи мүрүбүт алааһа бу алаас диэн хака сиригэр баар ол баран бу биһи мүрүбүт алааһа аан дойдуга хаамар улахан алаас. Это Википедия баар буолуо дии. Алаас диэн самый большой алаас в мире. Оны биһиги туттуктаахпыт, биһи бу саха алаас дууһалаах, биһи буланна ол дууһатын хаамы улахан ааһыгар бу биһиги борҕоттор хоролор мүрүлэр олорбут диэн киэн тутунан ханырыахпытын наада. Онон мен бу Павел Васильевиһы пионер диибин, это атын улуустарга пока инник былыргы төрүнник олох түн былгыттан хаалан анализтаан кинигэ таһаарыта бу хорсун быһыы. Конечно, маннык хорсун быһыы холобура сорох моменнарыгар несовпадение игин баар буолуон сөп гына ол киһи ону барыстыгына. Главное кини улахан хардыыны биһи хакалар төрүттэрбитин баардаан эдэрэ оҥордо диэххэ наада. Мин бу хас эрэ уонча сыл аатын Павел Васильевич үчүгэй передачалаа этэ. НВК-ҕа. Ону була кини хоҕулуу Башкирияҕа дьуптун, Казахстаҥҥа дьуптун, Киргизияҕа дьуптун наһаа үчүгдүк киһи өйдүүр гына. Былыргы биһи төрүттэ бүттүүр гомукта ханна олороллорун онно киргизтэр, казахтар, башкирдар ханна олороллор биһи кини тыл тыллара хатта биһи майгыдырын кэпсиир этэ. Ону балачча хас эрэ курдук сылдьан баран эмискэ милиан мен байбалтан ийбитим. Оттон бүттэхпит тиийбит. Ону кини буолан оттон бэйэтин дужас буолан бэйэтин баҕатынан ити Алексей Васильевиһы кытта ити билсэн ити кини көмөтүнэн ити элбэх дойдуга сылдьыбыт эбит Монголия тиийэ. Оннуттан биһиги Павел Васильевичпытынан киэн туттуохпутун наада. Биһиги бу кинигэбитин, конечно, экземплярдан наһаа элбэх тыһыынчанан буолбатах. Ол гынан биһи маны эдэр ыччаттарбытыгар библиотекаларга, оскуолаларга уонна ити эппитин курдук республика библиотекатыгар уонна ити бэйэбит аймахпыт баар улуустарыгар Булуҥунан, иин Өлүөхүмэнэн, Намынан биһиги ити библиотека хотя бы улуустарын киин илин эҥээр улуустар киин библиотекаларыгар биирдии экземпляры тиксэриэхпитин наада. Көччөҕүнэ килэр онтон сүткэн эмиэ бэйэлэрэ эмиэ дальше барыахтарын наада. Итини этэн туран мантан бу Павел Васильевичка аймылаах үлэтигэр өссө үрдүк ситиһиилэри, өссө даҕаны хаҥаны хаһан киирэн баран кэлэн арыйан истин. Олег Федоровичка махтанабын. Тыл барар Зоя Михайловна Белолюбскаяҕа Сэһэн Ардьакыап аатынан улуус түмэлин научнай үлэһитигэр. Биһиги бүгүн бу Мөрүйэни диэн кинигэни сүрэхтии олороммут мин кылгастык Павел Васильевичтан этиэхпин баҕарабын. Кини бу кинигэни кинигэҕэ хардыылары оҥорбута ыраатта диэн ылым. Кини бу музейга элбэхтик илдьэр этэ, музей фондатыгар ити дьаакырдарбытын, онтон атын сэдэх экспонаттарын курутун кэлэр интэлигэн көрөр, истэр, ыйытылаһар этэ. Онтон ити билэппиттерин курдук, манна эппиттерин курдук сүрдээх элбэх кини уонча сыллааҕыта, уонтан тахса сыллааҕыта бу алаастар да араастар, ыраах чугас аймахтарбыт диэн итин БК-ҕа тахсыбыт, саха БК-ҕа тахсыбыт биэрэлэрин биһиги бары сэргээн истэрдибит. Ол курдук кини дьону кытта сүрдээх үчүгэй бу биэрэлэрин итэппиттэрин курдук дьону бэйэлэригэр наһаа тардаллар. Ол курдук кини мээнэ көннөрү курдук передачаны ыытан кэбиспэт. Бу тематын арыйаргар маны эн көрөөччүм туох диэн саныырын буолла. Мин көрөөччүм маны эн туох маннык туох диэн саныыгыный иҥин диэн итинник сүрдээх үчүгэй бэйэтин сириннэһэн итинник логически бэйэлэрин бэйэ-бэйэлэригэр сириннэһэн итинник тахсан иһэр сүрдээх үчүгэй передачалары ыытар буолбута. Онтон саҕалаан бу кини ити ыраах хоту Киин Азиянан сылдьыталыыр буолбута, элбэх экспедициялар тэрийбитэ уонна ити манна тугун көдөрбөтүн дьэ Павел Васильевич били оҕолору туохтуу экспедицияҕа дьаһайдыларгын истибэт. Ол онтугата сүрдээх үчүгэй. Кини музейтан саҕалааччы, туохтарын экспедицияларын ити Мүрү тула улахан туохтары оҥорбута, походтары, экспедициялары. Онно кини бу музейтан саҕалаан именно аан бастаан бу Бороҕон улууһун Мүрү томторун историятын туһунан музейы көрдөрөн баран дьэ салгыы иккис этабынан кини бу томтор эҥин диэн саҕалааччы. Онон кини сүрдээҕин барытын бэйэтин үлэтин наукаҕа олоҕуран, бу музейга олоҕуран библиотекарга сылдьан онтон саҕалыыр этэ. Онон буланта мин бу Мүрүйээдэ диэн кинигэҕэ Бороҕон кулуарын ону суруйан киллэрдим. Уонна онтон кылгастык киллэрдим. Тойтаха бастаан киллэриниэхэ киллэриэххэ дуу диэн эмиэ боппуруостар турбуттара. Ол да буоллар бу Бороҕон туһунан буолла даҕаны, Бороҕон салайааччы туһунан хайата да информация баар буолуохтаах диэн библиографиялаан, бу Бороҕон музейын фондатыттан экспонаттары киллэрэн ааҕааччыга тиийимтиэ соҕус буолар диэн суруйан киллэрэ сатаатыбыт. Уонна оттон Павел Васильевич кэмин инникитин кини сүрдээх бэйэтэ потенциаллаах дьаһаныбын. Онон инникитин даҕаны бу бэйэтин кыаҕын туһанан өссө даҕаны кыраай кыраай үөрэтиигэ бэйэтин кылаатын киллэрэ дьаһаныбын. Уонна маннык бэргэн этии баар дии. Любить родину значит знать ее историю диэн. Ол аата оттон кини көрдөрдөҕө дии ханнык да улахан тыллара өстөрө суох бу кини бу дойдутун хайдах курдук таптыырын көрдөрөр бу кинигэтинэн. Уонна оттон биллэн турар бу кинигэни бэчээттииргэ. улахан көмөнү оҥорбут, бу кинигэни үбүлээн таһаарбыт эмиэ Мүрү администрациятын баһылыгар Василий Ивановичка эмиэ махтаныахпытын баҕарабыт. Кинилэр бу Павел Васильевичтыын сүрдээҕин эмиэ бэркитэҥҥэ үлэлэһэннэр, тандыым курдук бу үлэлээннэр, биллэн турар, бу кинитэ суох биир кинигэ тахсыбат этэ. Онон мин кинилэргэ кинилэргэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Зоя Михайловнаҕа махтал. Тыл барар Роман Яковлевич Бережневка Россия суруналыыстарын союһун чилиэнигэр кыраайы үөрэтээччигэ. Табаарыстар, манна мустубут дьоннор буку бары диэхэ бу үчүгэй кинигэни дьүүллэһээригит кэлэн олороҕут, үчүгэй баҕайы үөрэ-көтө олороҕут. Тоҕото мин бириэмэ кылгас буолуо бука. Онон бэйэм санааларбын кыратык тохтоон этиэҕим. Манна тылбатаа диэн улаханнык ким даҕаны миэхэ хородохтообатаҕа гынан баран бу адьас кэлээри турдахпына этэҕин диэннэр туох да улахан бэлэм эҥин суох. Оттон Павел Васильевиһы биһи мин оттон бу журналист кэккэтигэр киириэхпиттэн ыла чуолкайдык билсэр дьоммут биһи. Онон бу маннык кинигэни суруйан таһаарыахтааҕын туһунан бэйэм өйбөр төбөбөр оҕустара сылдьыбытым ыраатта. Кини бэлэмнэнэрин билэбин. Онон бу кинигэ саамай сөптөөх кэмигэр таҕыста. Уонна бу кинигэни таһаарыы мэнээх тахыбат үбүлээһиннээх, астааһыннаах буоллаҕына тахсар, сүрдээх элбэх сумманы эрэйэр кинигэ. Ол быһыытынан бу нэһилиэкпит баһылыга Омосов Василий Иванович мин улаханнык сыаналыыбын манна. Үп баар буолла кинигэ тахсар. Онон улахан махталлаах дьыаланы оҥордо бу. Оттон Павел Васильевич бу кинигэни суруйбута ис хоһооно сүрдээх улахан киэҥ хабааннаах суруйуу. Мээнэ киһи ылбычча суруйар суруга буолбатах. Уонна историятын да үөрэтиигэ бу экспедицияны оҕо экспедициятын илдьэ сылдьан бэрт уһуннук дьаныардаахтык дьаныһан туран бу үлэни бүтүннүү баһыттан атаҕар дылы эргийэн, барытын үөрэтэн, билэн, көрөн уонна архыып докуменнарыгар элбэх сыратын биэрэн, элбэх бириэмэтин ыытан үлэлээбит үлэтэ архыыпка үлэлээһин диэн эмиэ сүрдээх уустуктардаах, элбэх бириэмэни ыытыан наада. Онон дьэ Павел Васильевич санаабыт санаан ситиһиилээх буолбутугар эҕэрдэлиибин. Оттон Мүрүбүт барахсан 355 сыл тухары киһи аймаҕы иитэн-аһатан бу күн баччатыгар дылы киниттэн иитиллибит дьон буолабыт. Бу Мүрү тулатыгар олорор дьон. Онон Мүрүбүтүн сүрдээҕин ытыктыахтаахпыт, сирэйин-хараҕын ньуурун кэччэтиэхтаахпыт. Онон экология эҥин өттүнэн Мүрүбүтүгэр үчүгэйдик үлэлэһиэххэ-хамсаһыахха наада. Историческай миэстэлэри уонна үчүгэйдик бэлиэтиэхэ, били мин оҕоттуур наадалаах этэ. Тоҕо диэтэххэ, кэлэр көлүөнэ биһи барыахтаах сирбитигэр бара хаалыахпыт. Оччоҕуна кэлэр көлүөнэлэр диэн бааллар, хаһааҥҥы көлүөнэҕиттэн киһи баарын тухары история баар буолуохтаах. Онон бу историяны итирдик бу холобура ити Булаайга аҕыйах хонуктаҕыта Мэҥэ Таас туруорулунна. Ити Мэҥэ Таас эмиэ саас үйэ тухары дьэ ити тааһы үттүрүтэн ыһан суох оҥоруох оҥоруох диэтэххэ ындаҕайдаах улахан таас кэлэн турар. Онон киһи баарын тухары турар таас кэлэн турда. Итинник наһаа да бөдөҥ таас буолбатар кыра оҕустук бэлиэ-бэлиэ миэстэлэргэ эбэбитигэр манан маннык дьоннор олорбуттара. Манан маннык үлэлэр-хамнастар барбыттара диэн бэлиэлэри оҥоттуур буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тоҕо гынан баран биир нэһилиэк үүнэн-аһынан барытын оҥоруох диэтэххэ эмиэ элбэх сыра барыан наада, онно элбэх үлэ барыан наада. Онон ити мин бэйэм баҕа санаабын этэбин. Оттон манна мин этиэхпин баҕарабын бу бу мин Степан Васильев Кылыкынай диэн кулуба иһэ олорон ааспыта кыырыктаах кыдааннаах Кылыкынай диэн ааттыыллар этэ мин кыра эрдэхпинэ. Ол көһөттөрөн оттон бу биһи бу Бороҕон улуус центра дьэ туоллан олоробут биһи бу кини хочотугар. Онон бастакы көспүт бириэмэлэригэр үс бу маннык иннээ киирбитэ буолуо үс сыл кэтэһэннэр үһүс сылыгар Тыһыынчанан сыарҕа оттообуттара. Бу ойоҕоһугар олорор, оччолорго даҕаны туора олорор нэһилиэктэр дьонноро көлөнөн киирэннэр оттооннор төһө көлө буоттун онно билэр буоллахтара дии. Туохтан ырыктаахы оттоххо бастаах быһыытынан. Онно биирдэ дьиэ суох эттэҕинэ. Онон ити Кылыкынай Мүрү эбэтин көһөрө сатаан баран кыайан көһөрбөтөҕө диэн сорох ахтыыларга баар. Ол гынан баран кинини оччотооҕу бириэмэҕэ били кыырыктааҕын иһин абааһы көрөр киһи элбэх буолар. Ну туохтан холуннаран иһин этиилэр баар буолуохтара дьиҥэр көһөрбүт. Кыр дьыалатыгар бу Павел Васильевич бэйэтэ булан миэхэ көрдөрбүтэ. Чыыстай бэйэтэ көһөттөрбүт. Онто ити оҕус тириитин эриэн оҕус тириитинэн саптаттара хапсаттара толоҕунан кырбаан уута барбатаҕын ииппитэ үһү диэн эмиэ кэпсииллэр. Ол баҕар кыра оҕус оннук алгыстааһын иһин ойууну киллэрэн кыырдарыы иһин баар быһыылаах. Ити дьоннор ахтыыларыгар. Онон ити итинник итинниктэриттэн эмиэ бу киирдээх буолуохха мин ити көрө иликпин кинигэни манна кэлэр туттум. Так уонна оттон бу биһиэхэ дьэ биир улахан суолталаах эмиэ туохтаахпыт. Историческай эмиэ даннайдаах суол боппуруоһа баар. Бу Россия оччотооҕу бириэмэҕэ Россия Американы кытта сибээстэһэр улахан таһаҕаһынан даҕаны, эргининэн даҕаны сибээстэһэр единственнай соҕотох суол Россия суола бу 12 миэтэрэ кэтиттээх, икки өттө хоруулаах суол. Бу мөрөнү иһинэн киирэн ити чомчоҕой тумсунан тахсан бу таҥара дьиэтигэр иҥэн кыһаммакка эрэ хараҥа төрдүн арыый анараа өттүнэн киирэн ити былыргы Дүпсүн ааттыгын ааттыгын тутуһан барар. Ити уол эмиэ үөрэтиллэн хаалыан наада. Бу үлүгэрдээх улахан эбэни Ханан эргийэхпитий диэн буоллаҕа буолуо кэлбиттэр даҕаны прямо мин этэрбинэн тахан барбыт эмиэ омоохторо уоллара уонна история үөрэтэринэн оттон былыргы кылабыыһалар эҥиннэр бааллар. Онон ити ити эмиэ биллиэн-көстүөн наада. Ол буоллаҕына бу киминэн Дүпсүнүнэн Чэриктэйинэн түһэн Күүлээҕинэн ити Саастыма диэн застава диэн сиринэн үөһээ таас хайаҕа тахсар. Онтон күннэр үрэхтэригэр Верхоянскай үрэҕэр түһэн онон туохха барар Нуома Нуома диэки ыйаҕаллар. Ити бу суол буоллаҕына сүрдээх историялаах суол. Итини эмиэ үөрэтиэхэ наада. Бу ити үөрэтиллэрэ сүрдээх наадалаах быһыылаах. Россия историятыгар да киирэ киирэрэ буолуо бука үчүгэйдик үөрэттэххэ. Манна аны Бу застава диэн сиргэ Байдылар диэн олорбуттар. Байды баай диэн үөскээбит ол киһи кэнники оҕолоро улааппыттара кэннэ туохха таас хайа уҥар кыйдаан иһэр идэлээх эбит сүүһүлэри астара 300 сүөһүттэн ордук отто да сүөһүтүн кыйдаан иһэр эбит. Онно ол ыксаан кэнники оҕолорун кытта кыйдаабыттара Верхоянск, билигин Верхоянскай улууһугар Байдылар диэн икки сиргэ ахтыллар бааллара ити историческай картаҕа көстөр. Ити курдук. Онон дьон Павел Васильевич бу кинигэн кинигэҕинэн дьэ муҥурданан хаалыма. Аны били Урукку бэйэбит былааммыт баар. Үбүлээһин кыаттарара буоллар, сити кэпсээбит мас уруккунан экспедиция ыытан итиннэ бэрт элбэх урууна хоруктар диэн ырааһына былыргы тутуллар диэн былыр дьон олоро сылдьыбыт миэстэлэрэ диэн туох араас барыта түбэһэн тимири уһаарбыт улахан тимири уһаарбыт сирдэрэ диэн барыта история курдук онно сыталлар. Ону бу биһи курдук Кырдьаҕас дьон баарбытыгар сирдьит оҥостон, биһи өрүттэр хамсыыр эрдэхпитинэ сирдьит оҥостон, кинилэр экспедиция тэрийэн ыытар буоллар, эмиэ биир маннык кинигэни Павел Васильевич таһаарыа этэ дии саныыбын. Онон дьэ бука барыбытыгар махтал, бу халдан бэйэбит барыбыт кыайыыбыт быһыылаах дии саныыбын. Онон бары этэҥҥэ буоларгыт туһугар диэн. Роман Яковлевичка махтанабыт. Тыл барар педагогическай үлэ ветераныгар Владимир Иннокентьевич Колесовка. Үтүө күнүнэн күндү кинигэни таптааччылар, үтүөнү үчүгэйи баҕарааччылар Бүгүн биһиги дьоһун кинигэни көрө-истэ, кэпсэтэ олоробут. Бастатан туран мин классовой быһыытынан аҕыйах тылы этиэхпин баҕарабын. Мин классоводтан киһи хара оҥорбут буолум Василий Ивановиһы аан бастаан манна Мүрү нэһилиэгэр администрация салайааччытынан таламмыт бары кылааһынан, оскуоланнан, туруо школалар сүүрэн-көтөн, улахан киирсилээх туох мунньахха талыллыбыта. Ити кэнниттэн кылаас оҕолоро Гулена уонна Ньургустаана Юрьевна үлэлэһэн барбыттара, бары талааннаах, бары дьоҕурдаах дьоннор этилэр. Мен Василий Иванович эйигин бүгүн бу үрдүк трибунаттан үс сүрэхпиттэн уонна үөрэппит оҕолорун ааттарыттан итиитик истиҥник баҕа санааҥ туолан төрөөбүт алааһын туһунан кинигэни таһаартараҥҥын, үбүлээҥҥин эн ийиэҥ онно этэр. Киллэрбиккэр махтанан туран Барыгыт аатыттан ытыс таһынан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ мээнэ буолбатах, дьоһун кинигэ. Аан бастаан үс сыл буолан өттүгэр Баһылай Иванович кинигэ бюротун дьоһун кинигэни тута сылдьан, бу кинигэннэн кинигэ таһааттарыахпын баҕарабын Мүрү туһунан диэн миэхэ көрдөрбүтэ. Онно үчүгэйдик өйдөөбөтөҕүм, туохха юбилейга анаан туохтуурун уонна таһаартара сатыыр. Кимиэхэ таһаартарабын диэн мунаахсыйар этэ. Ол сылдьан Павел анаакы анааттаан ылбыта. Ол курдук дьэ мин тугу даҕаны сүбэлээбэккэ ол курдук баран хаалтым. Онтон буола аҕыйах сыл буолан баран киһи кэрэхсиир, киһи киэн туттар, ханна баран нэһилиэк киэн туттар Ол үчүгэй оҥоһуулаах, кэрэ кэпсээннэрдээх дьоһун кинигэни бэчээттээн таһаардылар. Павел эйигин ис сүрэхпиттэн олох үөрэппит оҕолорум ааттарыттан Мүрү нэһилиэгин дьонун-сэргэтин аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Аан бастаан радионан, телевизорынан туохтуургун олох Киэһэ аайы кэтэһэр этим. Истэр этим, оҕоттоор чахай үчүгэйдик кэпсиирий диэн. Оҕолорбун наһаа да туола, наһаа да туохтаах. Онтон сүтэн хаалбыкка дьоло тугу эрэ сүтэрбит курдугунан хаһан этэрий, хаһан кэпсиирий диэн туохтуу кэтэһэ сатаабыт. Онтон дьэ бу ол кэтэһэ сүр кэтэһиим Луоҕайа хомуктаата Василий Иванович кинигэбит бэчээттэнэн таҕыста. Онно кэлэҥҥин аҕыйах тыл этиэҥ дуу диэбитэ. Онон дьиэтийэн дьоһун кинигэҕин эйигин ол ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин, айар талааныҥ өссө арылла турдун, саҥаттан саҥа кинигэлэри оҕолор да күүтэллэрэ тэйэн этэргин, эн кэпсииргин ону өйдөө. Онон дьэ уостан умуллан хаалбакка өссө сайда, үүнэ тур. Владимир Иннокентьевичка. Мин бэйэм Орто Халыматтан, Свата дьиэһиттэн төрүттээхпит. Манна кэлэн олохсуйан, ыт буолан бүгүн 22 сиэннээхпин, үс оҕолоохпун. Онон олох баай киһибин оҕоннон, ол курдук күндү уо киһиэхэ оҕоннон. Уонна аан бастаан кэлэрбэр дьиэгэни сирийэн туохтаан көрөҕүн, ону тумулга наһаа үчүгэй дьоннор бааллар этэ, аймахтар. Олорго олох диэбит курдук сылдьаммат, оттуур, хайыыр көмөлөһөр этибит. Онтон биирдэ миигин таһынааҕы ыаллара сааһырбыт киһи ыҥыран ылбыта. Тойон кэллэрэ хантан да киһини диэбитэ. Ону киирэн Петр диэн этэ аата. Ол оҕонньор миигин кытта кэпсэтэн туохтаан баран элбэҕи кэпсээбитэ. Таннарыахсыттар тустарына кытта эйиэхэ мин туох хааспыт аһаран биэрдим диэн баран туора барар барбыта. Ол бириэмэҕэ хоһуттан икки оронон көрбөт Кырдьаҕас кырдьа барбыт ол кэргэнэ «Тоойуом, хантан сылдьар оҕоҕунуй?» диэн ыйыппыта. Онуоха мин эппитим орто халыматта сылдьабын диэбитим. Сыбаатай диэн дэриэбинэттэ сылдьабын диэбитим. Оо дьэ үчүгэй чиртэ сылдьар эбиккин. Былыр биһигиннэн бу тугунан танданнан онтон дьон бөҕө үтүөкээн дьоннор кэпсээннээх эпсээннээх күүстээх уохтаах дьоннор кэлэн бараллар этэ диэн Миэхэ үтүө тыллары, үтүө баҕарыыны баарбыта. Ону мин хаһан булмаппын. Куруук кини ханыыбын ол дьоннору. Ото Петр дьоно ити туохха туохха биллэр-көстөр киһи кини буоллаҕа миэхэ хаартысканы туохтаан биэрбитэ, хас да хаасканы биэрбитэ уонна бэлэхтээбитэ. Бу дьоннору көр диэн, бу дьиҥнээх коммунистар, бу таҥнарыахсыттар диэн миэхэ көрдөрөн биэрбитэ. Оннук үтүө дьоннор этэ. Оннук сыаналыыллар киһини мин онтон олохтон тумулга элбэхтэ сылдьыбытым, элбэхтэ оттообутум. Ол дьоннору куруук күн бүгүнүгэр да саныыбын, ахтабын. Уонна бу кинигэ кырдьык дьоһун кинигэ, бэйэтин оҥоһуутунан даҕаны, ис хоһоонунан даҕаны киһи кимиэхэ баҕарар подарок тылгытынан биэриэххэ сөп. Ханна баҕарар маҕаһыыҥҥа үөрэ-көтө ылыахтара диэниибин. Онон бу кинигэни таһаарсыбыт бары дьоҥҥо махтанан туран, бу кинигэ элбэх ыалга элбэх оҕоҕо, үөрэнээччилэргэ тиийэр, тиийэрин курдук, аҕалларын курдук, манна кэпсэтэллэрин курдук бу кинигэ туһунан мероприятиелар барыахтара диэммин эрэнэбин. Баһыыбаларын. Тимир Иннокентьевичтэн махтал. Тыл барар Лариса Георгиевна Жирковаҕа радиотумул түөлбэ салайааччытыгар. Бүгүҥҥү үтүө күнүнэн Мүрү олохтоохторун Василий Иванович Мүрү дьаһалтатын баһылыгын, Павел Васильевич ааптары уонна ыалдьыттары ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Бу кинигэни оҥоһулла сылдьарын, айылла сылдьарын, үлэлэнэ сылдьарын истэр этим. Павел Васильевичтаахтан уонна бу бүгүн илиибэр тутаммын олох долгуйан ыктыахпын баҕарбакка турабын. Оттон мин эһиэхэ билигин бу манна бэйэм бэлэмнэнэн кэлбиппиттэн кылгастык кыратык ааҕан иһитиннэрим дии. Долгуйабын. Дьиҥэр Павел Васильевич уруккуттан билэбин. Олох эдэр эрдэҕиттэн. Ол гынан бүгүн олох атын түгэн. Аха. Так, дьэ бу биһиги төрөөбүт үөскээбит тапталлаах Мүрэ алааспыт Улуу Байхал муора күөлүкүтэ тэҥҥэ Россия картатыгар сурукка-бичиккэ киирбитэ 355 сыла диэн бэлиэтэнэр күнэ сыла курдук уонна бу уһун кэм устата элбэх историческай архивнай суруктар, номох үһүйээн кэпсээннэр хаалбыттарын, ону хомуйан оҥорбут, биһиэхэ Мүрүйээдэ кинигэ буолан айыллан суруллан тиийэн кэлбит үтүө күнүнэн бар дьоммутун, олохтоохторбутун эҕэрдэлиибин. Мин бу Мүрү нэһилиэгин 15 түөлбэ салайааччыларын аатыттан тыл этэҕин диэбиттэрэ. Ол иһин бу эҕэрдэбин барытын тиэрдэбин кинилэр ааттарыттан. Уонна бу Павел Васильевич биһиэхэ Радитмул түөлбэ олохтооҕо буолан олох эдэр эрдэҕиттэн олорбут ыаллар. Сэбиэскэй былаас кэмиттэн диэххэ сөп, уже ырааттаҕа дии. Онон былаана олох долгуйан тураммын бу түөлбэ аатыттан, ону тус бэйэм ааппыттан. Ото бары эппиттэрин курдук Павел Васильевич бу иннинэ үлэтин бары билэ истэ көрө сылдьыбыт. Кини Дуораан радиотын, кини бу манна Мүрү тубуга үлэлээн туох да наһаа сүр передачаларын, уоннаттан туох МБК-ҕа көстөрүн элбэх туох журналист быһыытынан кыраайы үөрэтэн оҕолору да дьаһдьыбытын барытын биһиги оттон илэ харахпытынан көрө сылдьабыт. Онно маннык диэн этиэхпин баҕарабын. Бу биһиги алааспыт, Мүрү алааспыт Россияҕа эрэ буолбатах бүгүн эттилэр аан дойдуга аатырбыт сүдү улахан алаас. Бу манна дьэ элбэх хоһоон хоһуллубут кини алааспыт туһунан ырыа боҕоллонар, тапталлаах Мүрбүтүгэр түөлбэлээн олорор дьоно, ол аата Бороҕон, Мындааба, Чараан, Майаҕас бөһүөлэктэрин олохтоохторугар бу Мүрүйээдэ кинигэ туохтан аһа улахан сүдү бэлэх буолла диэн этэбин. Бороҕон улууһугар үөрэхтээһин саҕаламмыта күүс биэһэн сылын бэлиэтигэр Бу үөрэх-иитии эйгэтигэр ситиһии кинигэ диэн анаатым. Хас биирдии оҕо киһи бэйэтин төрөөбүт дойдутун, историятын билэр буоллаҕына, ол оҕо ол киһи төрөөбүт дойдутун таптыыр буола улаатар, олорор дьоҥҥо сөбүлэтэр уонна ытыктанар киһи буолар. Ол иһин бу биһиэхэ үөрэхтээһиҥҥэ уонна эдэр ыччакка туһалаах улахан бэлэх оҥоһуллубутунан үөрэбит уонна бу кинигэттэн билбэппитин даҕаны билиэхпит турдаҕа дии саныыбын олох. Биһи маны арыйан көрө олоробут уонна наһаа элбэҕи билбэппит. Ону дьэ билиэхпит диэн наһаа үөрэбит. Бу уонна бу кинигэ бу урумна Саха СССР сүүс сылыгар Мүрүгэ Саха сирин норуоттарын ахсыс спортивнай ньуулары көрсө тэрээһинигэр Мүрүбэ түҥ булурду оҕуттан саҕалаан билиҥҥи кэмигэр кэмин ситимниир Мүрүээдэ кинигэ буолар диэн олох хадары көрдүм. Уонна эдэр ыччакка, дьоҥҥо айылҕаны харыстаан, дойдуну таптаан, үлэһит дьоммутун ытыктаан, историяны билэ иитиллэн патриот буола тахсалларыгар улахан туһалаах кинигэ буолуо диэн олох эрэнэбит. Бу Мөрүөдэ кинигинуттан ааптара Павел Васильевич кыраайы үөрэтээччи киниэхэ туһулаан этэбин уонна оттон бу кинини бу кинигэ тахсарыгар күүс-көмө буолбут үбүлээбит Мүрү дьаһалтатын баһылыгар Василий Ивановичка улахан махтал буоллун. Павел Васильевич уонна Василий Иванович эһиэхэ бу дьиэ кэргэҥҥитигэр Уонна тус бэйэҕэр өссө даҕаны айымньылаах үлэн сурулла турдун диэн этэбин. Өссө үрдүк ситиһиилэри, кытаанах доруобуйаны уонна дьолу баҕарабын. Долгуйдум. Ол бүгүн Мүрү дьаһалтата түөлбэ салайааччыларыгар бэлэх биэрбитигэр эмиэ улахан махтал. Лариса Георгиевнаҕа махтал. Билигин тылы биэрэбит Мөрүйэдэ кинигэ авторыгар. Саха Республикатын культуратын, телевидениетын уонна радионын биэриилэрин туйгунугар, республика киинэтин бэтэрээнигэр, Мүрү уонна Суотту нэһилиэктэрин бочуоттаах олохтооҕор суруналыыс, кыраайы үөрэтээччи Павел Васильевич Пермяковка. Бу дьоҥҥо биир дойдулаахтарым Ыраахтарын, доҕотторум барыбытын бу Мүрүйээдэ кинигэ күн сирин көрбүтүнэн ититик истинигэ аатырыахпын баҕарабын. Тоҕо диэтэргин урукку өттүгэр Мүрү Мүрү туһунан бу маннык ити эппиккэ курдук маннык улахан үчүгэй тастаах, федеристээх кинигэ урукку өттүгэр тахса илик этэ. Онтон историябыт син кыратык чөкөтүллүбүт курдук буолла дуу дии саныыбын дии. Оттон ити бары тыл этээччилэр эттилэр, бу кинигэ бу Павел Васильевич үлэлээн таһаарда диэн этэллэр. Ол гынан баран мен биир этиэхпин баарабын. Бу кинигэ күн сирин көрөрүгэр бу биһиги Мүрүбүт олохтоохторо сээркээн сэһэнньиттэрэ урукку өттүгэр кыраайы үөрэппэт буолбатах этилэр, сүрдээҕин үөрэтэллэр этэ. Олор суруйан хаалларбыт, сурукка-бичиккэ тиспит матырыйааллара хомуллан, түмүллэн бу кинигэ киирдилэр. Онуоха Мүрү оттон бу улууспут музейын үлэһиттэрэ уонна библиотека үлэһиттэрэ ити матырыйаалы булууга уонна сүүмэрдээһиҥҥэ көмөлөспүттэрин иһин кинилэргэ сүрдээҕин махтанабын. Оттон кырдьык даҕаны били дойдутун историятын билбэт киһи силиһэ суох мас курдук буолар. Онон биһиги хайаан даҕаны историябытын билиэхтээхпит дии саныыбын. Оттон мин бэйэм ол историк игин буолбатахпын. Просто кыраайы үөрэтээччи быһыытынан оттон үлэбин саҕалаабытым семинарбыта буолуо ол гынан баран онно мин 16 сыллаахха Саха государственнай университетын филологическай факультетын бүтэрэн кэлбитим. Ол гынан баран миэнэ-миэнэ курдук дьиҥэр дипломмун нуучча тылын уонна литературатын учуутала диэннэр суруйан биэрбиттэрэ. Ол гынан баран биһиги иккис курстан ылата Олег Дмитриевич Якимов диэн сүрдээх улахан журналист киһи баар. Ол киһи ити АОН сыллар саҕаларыгар университекка журналистар факультеттан барбыта. Ол гынан баран ол факультет докумена ите оҥоһуллубакка хиппэккэ биһи бүтэрээппитигэр факультатив курс курдук үөрэппиттэрэ. Инньэ гынан иккис курстан ылата ол журналистика факультетыгар үөрэнэммин Практически ити факультет негласный бастакы выпускниктартан биирдэрэ буолла мне холобура. Инньэ диэн биинэллэр охсор били хаайлааннар иһи бастакы журналистар Якимов академиятын оҕолоро буолаҕат диэннэр күлүү гыналлар. Ол гынан баран биһиги күс курстаммытыттан практикабытын бииргэ үөрэммит оҕолорбут оскуолаҕа бараннар уруок биэрэн, нуучча тылын үөрэтэн хаалаабыт эбит буоллахтарына биһиги иккис курстаммыта практикабытын чыыстабытын улуус республика хаһыаттарыгар, улуус улуус хаһыаттарыгар, араадьыйатыгар, телевидениетигэр барбыппыт. Уонна онно бэлэмнэнэн таҕыстахпыт. Мен оттон алта сыллаахха манна дойдубар кэлбитим. Тоҕо диэтэргин оччолорго редакцияҕа ой редакция коллективын Смолин салайар этэ. Кини оттон редакторынан анана сылдьар кэм этэ. Ол гынан баран мин кэлэрбэр Васильев Федор Игнатьевич туохтуулар этэ, редактордыы олорор этэ. Онно кэлэммин үлэҕэ киирбитим. Оттон бу хаһыакка киирэммин үлэбин саҕалаабытым уонна бэрт уһун кэмнэргэ үлэлээбиппин бэйэм дьолум бу дьиһаныбын тоҕо диэтэргин аан бастаан кэлээппин кытта Федор Игнатьевич күһүн буоллаҕа дии сүөһү өлүүтэ ол иһин идэһэ өлүүтүгэр Томторго бараҥҥын репортаж тоһуруй диэн хараанньа бэрин ыыппыта. Ону Томторго тиийбитим арай Томторго тиийэн баран көрбүтүм Тыынча 35 сыллааҕы таҥара дьиэтэ турар эбит. Аны ол таҥара дьиэтин мин урукку өттүгэр хаһан даҕаны көрбөтөҕүм даҕаны, билбэтэҕим даҕаны, ол туһунан биһиэхэ оскуолаҕа даҕаны, университекка даҕаны ким да тугу да кэпсээбэт этэ. Инньэ гынан дьаҕа соһуйбутум. Бу тоҕо да хайдах ытык тутуу турарый бу историятын тоҕо биһи билбэппитий? Дойдубут наһаа да историялаах эбит диэн киэн туттуу кыыма хааллыбыта дии дии саныыбын онно. Ол гынан баран саамай хомойбутум диэн ол таҥара дьиэтин эркинэ чүүс да барыта ити маһа хайытан маа саас сааһылыыллар дьэ. Ол курдук сааннанан эркитин эркинин устата олоччу сүөһү толунньугунан сүөһү атаҕынан сааһыланан турар этэ. Дьэлбэх да сүөһүнү өлөрөр этилэр. Советскай кэмҥэ онон лаха сөхпүтүм. Уонна хайдара наһаа дьиктиргии санаабытым. Онтон иһирдьэ киирэммин таҥара дьиэтин көрөм диэн киирбитим. Онно били Тамерлан уурбу киһи төбөтүнэн булгунньах туппут эбит буоллаҕына, бу таҥара дьиэтигэр сүөһү төбөлөрүнэн булгунньах оҥорбуттар этэ. Туох олох алдьархай улахан булгунньаҕа ону көрөн бараммын били сүһүөҕүм барыта халыр босхолорон хаалбыта уонна оччотооҕу мен ол сүүрбэтин ааспыт оҕоча өйбөр наһаа кыайан батарбатаҕым холобура онно били таҥара дьиэтэ уонна бу сүөһү өлөрөстөр хайдах даҕаны бииргэ түмсэр түмсэн мин өйбөр кыайан баппатахтара ол иһин бу таҥара дьиэтин хайаан да үөрэтиэххэ наада эбит уонна өбүгэлэрбит историятын хаһыахха наада эбит диэн санаа киирбитэ диэн этиэхпин баҕарабын. Чаттан ити курдук ааспыта. Кини наһаа уһуннук кэпсээбэккэ тустаахпын. Ол гынан советскай саҕана партия иһин баар этэ, күүскэ үлэлиир этэ. Кэлэннэр партийнай мунньахтары ыыталлар этэ уонна бэрэбиэркэ буолар этэ. Онно ким Новгодин Лаврентий Иванович биирдэ биһиэхэ кэлбитэ редакцияҕа. Онно кэлэн зачет туппуттара. Онно боппуруостара диэн туох диэн этэ. Эн бу эдэр киһи тугунан дьарыктаныаххын баҕараҕын диэн ыйыппыттара. Оттон ханнык теманы ордук сөбүлүүгүн диэбиттэрин бу история, дойдум историятын үөрэтиэхпин сүрдээҕин баҕарар эбиппин, онон дойдум историятын дьарыктаныам этэ диэтим. Онтон бүтэһигэр оттон инники өттүгэр ол былааннарын хайдах туолуохтара диэбиттэригэр дойдум туһунан, дойдум историятын туһунан кинигэ оҥорон таһаарыахпын баҕарабын диэбиппэр Лаврентий Иванович күлбүтэ уонна бу сүүрбэлэрин ааспыт саҥа оҕолор саҥа атах төрөөр туран эрэр оҕолор биһиги дойдубут историятын суруйар буоллахтарына ол аата биһи история хайдах буолан тахсар эбитэ буола билбэтим диэтэ. Ону наһаа дьиктиргээбитим уонна хайдах оттон Отто советскай тааманнык этэ. Кырдьаҕастар наһаа убаастаналлар этэ уонна кинилэр этилэрэ сокуон диэн буолар этэ. Билигин улаханнык аанньа ахтыбаттар кырдьаҕас дьоннор оннук үйэ кэллэ да быһыылаах. Ити итинник ааспыта. Дьэ ол кэнниттэн бу улууһум иһигэр нэһилиэктэринэн сырыылар саҕаламмыттара журналист үлэтэ диэн оннук алдьархай үчүгэй интэриэһинэй. Туох баар түүлээхтэн саҕалаан Чэриктэйинэн диэн, Дүпсээнэн диэн сорох сирдэргэ дьэннэр баран иһэн хааллара кэбиһэн бараннар умна иһэннэр баран хаалбыт түгэннэрин эмиэ барытын нэдиэлэни быһа сытан уһун күөл туһунан ыстатыйалар тиһиктэрин суруйан таһаартарбытым эмиэ баар этэ. Ити курдук дойдум историятын үөрэтэммин онно же ити бөрөлөөх тугун ампаарын игин көрөн уонна былыргы тутулары көрөн маан сирдээх бу наһаа да дириҥ историялаах буолар эрээри бу тутун билбэт эбиппит диэммин ити үлэ сааламмыта дии. Онтон аны перестройка буолбута. Ол перестройка тоҕо оҥостуллубуттан бары билэҕит туох даҕаны үп-харчы тиийбэт, бары мөлүйүөнү харчылаатым гынан баран, хамнастаатым гынан баран, килиэби да, кэнтиэрбэни да киһи маныттан кыайан булан ылбат кэмнэрэ кэлбиттэрэ. Ол гынан баран ол бэйэтин да туһунан туохтаах уратылаах, ону киһи оттон билигин манан наһаа элбэҕи этэр да кыаҕа суох наада. Ол гынан баран саамай үчүгэй диэн бу кэмҥэ бу Владимир Легентьевичтаах өйдүүллэр бу кэмҥэ улуус хаһыатыгар дойдубут историятын хаһан туран үөрэтии саҕаламмыта. Эмискэ баҕайы ити ойууттарбыт тустарынан, абааһылар тустарынан, иччилэр тустарынан, күүстээх дьоннорбут тустарынан сэһэнньиттэр бөҕөтө кэлбиттэрэ, кинигэ бөҕөтө таһаарбыттара. Биһи буоллун онно ити туохха үлэлиһи буоламмын, типография, редакция үлэлиһи буоламмын, түүннэри хоно сытаммыт итинник кинигэлэри таһаартаабыт. Наһаа элбэх кинигэ тахсыбыта, дьон өйө-санаата уһуктубута уонна бу былыргы норуоппут былыргы олоҕун хаһыы күүскэ аҕаламмыта. Итинник холобура итинник саҕалааһыннар мин саныахпар олох тосту уларыйар кэмигэр бу маннык күүскэ өрө көбөн тахсаллар эбит. Билигин холобур бу тоҕус сыллардаах курдук эмиэ улахан уларыйыылар буолан эрэллэр. Ол иһин буоллар. Дьон санаа өйө-санаата уһуктан эмиэ бэйэтин былыргы историятын хаһыынан күүскэ дьарыктанан эрэр дии саныыбын. Онтубутугар ити Тыгын Дархан да киинэтэ тахсыбыта биллэр уонна туох баар нэһилиэктэр, нэһилиэктэр, улуустар бэйэлэрин историяларын саҕалааннар ити сериал, кинигэ оҥоронно таһаардылар. Сүрдээх үчүгэй. Итинник хайаан даҕаны мэһэн авар өссө халҕанан барыан наада. Оннуттан халҕанан барара да буолуо диэн саныыбын. Ол гынан баран ити кэмҥэ мин туохха телевидение үлэлиир буоламмын ыраах чугас аймахтарбыт диэн проект толкуйдааммыт бу манна биһи бороҕоммут филиалын иһинэн туохта таһаарбыппыт. Тас дойдуларга сылдьыылары сериал оҥорбут туох суббота аайы таһаарар филиал оҥорбуппут. Ол оннук тахсан испитэ. Ити Алтайынан, Хакасиянан, Тыванан, Монголиянан, чэ барытынан инэн ити турактарынан эн барытынан сылдьыбыппыт. Ол сылдьаммыт устууларбытын киинэ оҥороммут сүүстэн тахса киинэ тахсыбыта. Ол онно түүр омуктар историяларын арыйаммыт кэпсиэхтээх Ол гынан баран кэнники эмиэ хомуйах иһин олоххо уларыйыылар буоланнар бу биэриилэрбит быстан хаалбыттара. Инньэ гынан тохтотон бу тахсаммын оскуолаҕа кэлэн бараммын дьэ бу кинигэм ыраах кинигэ оҥорон таһаарыйбыппын да диэммин ыраах чугас аймахтар диэн кинигэ оҥороммут Бичик кинигэ кыһатыгар киирбитэ. Урбаан Баһылайбыс Мигалкин суруйааччылар союзтарын үптээтэ биһи маны таһааттарыахпыт диэн былааныгар киллэрбитэ. Уонна Бичик кинигэ кыһатыгар киирэн киирбитэ гынан бэчээккэ кыайан барбата. Тоҕо диэтэгин били олох уларыйан хаалан харчы суох буолан хаалан тахсыбакка хаалбыта. Ол билигин тоннук ытаахтыыр. Оттон хаһан эрэ баҕар таһаарыахпыт дии саныыбыт дии. Ити оттон наһаа элбэх быылаах практиканан ол гынан баран ити баҕа санаабын толордум дуу өссө хайыахха наада эбит диэн бу кинигэ тахсыбытын иһин бу Василий Ивановичка сүрдээх махтанабын. Тоҕо этэгин бу кинигэ тахса сатаабыта ыраатта. Икки сыл буолла дуу, били Мүрү нэһилиэгин юбилейа буолбут 60 сыла, икки сыллаах этэ быһыылаах Ол онно Баһылай Баҕан сыҥыралымаан биһи бу Тойон Мүрү диэн кинигэбитин урут тахсыбыта дии, билэҕит дии, Мүрү туһунан кинигэ. Ол кинигэни переиздача оҥоруохпут уонна онно саҥа историятын арыйар салааны уһуруйан дуу диэн көрдөспүтэ. Ону ыламмын историятын ылан дьэбэтибит дьэммин уһуйан биэрдим. Кэлэн Василий Ивановичка көрдөрдүм, оттон Василий Иванович көрөн бээ бу история бу аны хастахпыт аайы тахсан истэ, тахсан истэ, аны томтон историята билиннэ, инньэ гынан бу наһаа интэриэһинэй эбит, бу аҥардас историятын эрэ оҥоруохха диэммит тохтотон кэбистибит. Уонна историятын туһунан кинигэ оҥороммут ити туохтаатыбыт, таһаардыбыт. Татаардыы диэн буолуо бэлэмнээтибит. Ол гынан баран хомойуох иһин ол кинигэбит эмиэ хаччы уоппуган тахсыбакка хаалбыта. Онтон мен первая школа киирэн баран первая школа 205 сыла буолбакка 205 сыла буолуохтаах эбит. Саха Бороҕоҥҥо Биһи өбүгэлэрбит Новгородов, Бүөтүр Новгородов диэн киһини аҕаланнар тыһыынча 771 сыллаахха үөрэҕи оҕону үөрэтиини саҕалаабыттар эбит. Оттон тахса оҕону үөрэммит эбит, ол туһунан аҕыспыт докумуонун булан ыллыбыт. Онтубутун таһааран манна аны Мүрүгэ үөрэхтээһин саҕаланыытын туһунан эмиэ биир кинигэни суруйдубут. Ким Моисеевич Бу кинигэни туһунан историяны эмиэ таһаарыахха диэн туохтаабыта, көҕүлээн, бэйэтэ көҕүлээн суруттарбыта, суруйбуппут. Ол гынан баран ол кинигэбит эмиэ кыайан тахсыбакка хаалбыта. Онтон бу быйыл Баһылай Баҕантыгар бу ырыыга баҕалдьа кинигэбитин таһаара бүппүт, онон историябытын оҥоруохха диэн бу кинигэбит улуустааҕы типографияны кытта доҕордоһоммут. Ол Үөрэхтээһин историята гына чисто барыта түмүллэн томто диэн киэнэ барыта киирэн били ыраах чугас аймахтарбыт тын кытта сибээстээммит аны туран били алаастар дараастар диэн туох уйа киинэ таһараайбытым эмиэ били туһунан кэпсиир. Ол онтун иһин барытын холбооммут бу кинигэ күн сирин көрөр буолан хаалла. Хаҥа илинне бэриллибитэ, ол гынан баран уһун маатык бэчээттииллэрбит, суолу бэчээттэрбитэ, аны таһаарар буоллахпытына олох хаачыстыбалаах үчүгэй кинигэ тахсыахтаах диэн баҕалар баҕана туһунан туруорсан ити этэргэ дылы тупсаҕай тастаах киһи төрүнэн көрбөтөх кинигэтэ тахсан хаалла. Сонон үһэ таттым барытыгар. Махтанабын көмөҕүт иһин уонна бу кинигэ күн сирин көрдөрүөхтэн ити этэргэ курдук оҕолорго даҕаны уонна кыраайым кыраайбыт историятын итиһиҥки дьоҥҥо туһалаах буолуо диэн эрэнэбин. Айыллыбыт. Павел Васильевичка махтанабын. Саха сиригэр тэҥнээҕэ суох сөҕүмэр улахан Мүрү алаас үөскээһинин туһунан норуот номоҕуттан аһаспыт үйэлэр ааттаах-суоллаах чинчийээччилэрин, учуонайдарын сабаҕалааһыннарыттан саҕалаан билиҥҥи кэмҥэ диэри кэпсиир Мүрүйээдэ кинигэ сүрэхтэниитин үөрүүлээх чааһыгар киирэбит. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Уус Алдан улууһа муниципальнай оройуон баһылыгын солбуйааччытыгар Михаил Васильевич Борисовка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү Мүрүйэдэ кинигэ күн сирин көрбүт бэлиэ күнүн бэлиэтиир тэрээһин бары кыттыылаахтара Убастабылаах Павел Васильевич, Василий Иванович, тон бу кинигэ Дьокуускай куоракка биир дойдулаахтарбытыгар үрэхтэниитэ эмиэ ыытыллан турар. Онно улууспут баһылыга Алексей Васильевич бэйэтин анаатын эмиэ иһитиннэрэн, билиһиннэрэн турар диэхпин баҕарабын. Тон бүгүн бу Мүрү алааспытыгар, Мүрүбүт нэһилиэгэр бэйэтигэр оттон бу кинигэ үрэхтэниитэ ыытыллааҕына, чахчы даҕаны барыбытын үөрдэр уонна долгутар диэн бэлиэтиэххэ наада. Биһиги ити билигин элбэх киһи бэлиэтээн ааста, ханнык баҕарар норуот бэйэтин историятын билбэт буоллаҕына норуот буолбатах диэн. Онон биһиги бу биир ытык сирбит аан дойдуга саамай улахан алааһынан биллэр Мүрү алааһын туһунан дьоһун кинигэ тахсыбытынан тон мин тус бэйэм уонна улуус общественнай ааттан Павел Васильевич эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кинигэ таһаарар улус эппиэтинэстээх билигин элбэх нэһилиэк бэйэтин нэһилиэгин историятын элбэх хайысха холобура тыа хаһаайыстыбата буоллун, культура эйгэтэ буоллун, үөрэх эйгэтэ буоллун элбэх кинигэлэр бэчээттэнэн тахсаллар. Онон бу кинигэни маннык олорон көрдөххө үчүгэй, дьоһун хаачыстыбалаах кинигэ тахсыбыт диэн мин бэйэм эмиэ көрөбүн. Мин улуус иһигэр оттон эмиэ кинигэлэргэ тэҥҥэ оттон кэккэ комиссияларга баар буоламмын кинигэни көрөммүн оттон эмиэ сорох өттүн сыаналааччыбын. Ханна үчүгэйдик таһааралларын, ханна чэпчэкитик оҥороллорун. Онон биһиги бу Мүрү саһарҕата хаһыат кэнники сылларга бэйэтэ кинигэ таһаарыынан олус күүскэ ылсан үлэлээн эрэрдин. Бэйэбит редакциябыт таһаарбыт кинигэлэрэ бу культура, улууспутугар культура төрүттэммитэ 75 сылынан кинигэни Мүрү саһарҕатыгар таһааттаран турабыт. Билигин Майаҕатта удьуордара диэн спорка аналлаах кинигэ бэчээттэнэн бүттэ. Бу аҕыйах биир нэдиэлэнэн манна кэлиэҕэ диэн бэйэбит былаанныыбыт. Тэнник эттэхпитинэ элбэх кинигэ таҕыста. Онон кумааҕы хаачыстыбатыттан, кинигэ иһиттэн, таһыттан, обложкатыттан, аатыттан, булуттан барыта тутулуктаах диэн. Мин этиэм этоттон бу кинигэ суруйарга хайаатар даҕаны элбэх киһини кытта алтыһан, элбэх архыып докумуоннарын көрөн, тэҥнээн, барыта ахтыынан эрэ буолбакка, чопчу дьиҥнээх архыып докумуоннарыгар олоҕуран эмиэ имбир тахсыахтаах диэн. Онон бу Павел Васильевич бэйэтэ урукку сылларга маннык краевед быһыытынан элбэх үлэни ыытан ити өттүгэр барытын учуоттаан оҥорбут диэн мааҕын кинигэни арыйалларыгар биһиги Уус Алдан улууһун үтүө ааттаах-уоллаах дьоннорбут Лөгөй Тойон Иван Мигалкин курдук дьоннор кинигэҕэ эмиэ бааллара. Чахчы бу биһиги ытык сирбит диэн Мүрү алааһыттан бары бороҕоттор билэбит. Элбэх тумустардаах, элбэх аартыктардаах, барыта тус-туспа историялаах, туспа ааттаах-уоллаах. Онон Павел Васильевич точно ити билин өйдөөбөппүн хас сыллаах эбитэ буоллар документальнай киинэ бу Мүрү алаас туһунан оҥорон турар. Бу өссө НВК үлэлиир эрдэҕинэ, оннуттан кэнчээри ыччаттарга, оҕолорго көрдөрөргө, үөрэтэргэ олус тупсаҕай уонна өйдөнүмтүө киһи туһанар диэн. Онон бу билигин манна мин иннибинэ тахсан эппит коллегалар бу кинигэ биһиги кэнчээри ыччаттарбытыгар, биһиги дьоммутугар, сэргэбитигэр бэйэлэрин историяларын, бэйэлэрин алаастарын туһунан. билэллэригэр туһалыаҕа диэн хайатар даҕаны оннук буолуон наада. Оннук эрэ буоллаҕына оттон кинигэ инникилээх диэн уонна оттон сурукка киирбит суруллубат дииллэр. Онон бу кинигэ күн сирин кэлбитинэн мин кинигэҕэ үлэлэспит бары дьоннору эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бу кинигэ биһиги Өрөспүүбүлүкэбит автономия төрүттэммитэ 100 сылын көрсө эмиэ юбилейдаах сылга тахсыбыта өссө үөрдэр диэн. Ону тэҥэ бу кинигэ быйылгы биһиги улууспутугар Саха Өрөспүүбүлүкэтин автономиятын юбилейнай тэрээһиннэригэр биир улахан тэрээһининэн былааҥҥа киирбит ахсыс спортивнай оонньуулар ыытыллалларыгар тахсыбыта өссө күүскэ үөрдэр. Онон барыбытын улууспут олохтоохторун, Мүрү олохтоохторун, кырдьаҕастарын, дьонун-сэргэтин алааспыт туһунан бу кинигэ тахсыбытынан эҕэрдэлиэххэйин Павел Васильевич. Уонна киниэхэ өссө даҕаны инникитин айар үлэҕэр ситиһиини, ылсыбыт былааннарын өссө даҕаны олоххо киирэн истиннэр. Диэн тураммыт бу улууспут аатыттан эҕэрдэ буолуо туттарабын көҕүлэ. Эҕэрдэ тыл барар. Эҕэрдэ тыл барар Мүрү нэһилиэгэ олохтоох бэйэни салайыныы тэриллиитин баһылыгар Василий Иванович Амосовка. Үтүө ыалдьыттар. Онтон үрдээн кырдьык бу бастакы сыанаатахтым бу уораҕайга. Ол иһин кырдьык үрдээх үчүгэйин дьэ көрдүм. Онтон Бэйэм тойон Мүрүгэ төрөөн-үөскээн киирбит түһэрбит сирим буолар буолта. Бүттэ уһуннук баҕарбыт баҕа санаам туолбутунан туолбутуттан үрдээн астынан турабын. Ол курдугуттан бириэмэҕэ мээрэ дьон-дьон бэйэлэрин көрсүбэттэр быһыылаах ити атын да тохтору көрдөххө уругуна баҕара сылдьар кэммэр ону сатаан суруйар, ону барытын билэр киһи Павел Васильевич баар буолар. Уонна кинини кытта кырдьык бу элбэхтик баарсан уонна учууталым эппитин курдук наһаа баҕабын киниэхэ наар этэр этим. Бу тойон мүрүм туһунан билиэхпин наһаа баҕарабын диэн историяны араас ити кыра-кыра кинигэлэр баалар диэн. Онтон бу тумуспун да билбэппин бачча баҕалык киһи бу арыгылыы кэпсиирин үчүгэйдик билбэппин диэн. Итиннэ наһаа мунаахсыйар этим уонна кыбыстар да этим. Ол онтон бу баҕам бу Павел Васильевичтиин дьэ Алкаска эмиэ көрсөн маннык кини буолааттан Алкаска эмиэ бутал сыһан тимти. Бу видео оҥорбута мүрө лааһын туһунан. Ону үргэ үрдээн сэргээбитим уонна киниэхэ эрийбитим. Үрдээн сүөтүк оҥорбуккун диэн ону тиийэ дьыппар өссө биир биэрбитэ уонна кассетатын ээ тугун дискэтин кимиэхэ эрэ бэлэхтээн диэн коллегалар бу кимиэхэ диэн онон Бу маннык үчүгэй оҥорор буоллахпытына биһи тоҕо кинигэ суруйбаппыт диэн оннук бэйэм эмиэ киниэхэ этэн турардаахпын оннуттан бу Павел Васильевич бэйэтэ наһаа маннык резкэ резкэ бары билэҕит дии хук-хак диэтибит даҕаны оттон давай толкуйдуохха диэн Онтон киһим буоллаҕына ити первый школаҕа киирбитэ үлэлии ол оннуттан маршрут игин кэлин кэпсиир этэ миэхэ тойон Мүрүгэ маршрут оҥороорубут онно үүрэ кэлэбит диэн оннуттан ол бысыым өттүнэн иин көмөлөһөн дуу диэн инник эппитэ Онтон бу кинини кинигэни бу дьиктиэ дьоммут аны маршрут туһугар төбө олордо. Ол онтон быйылгы дьылга хайаан даҕаны бачча үһүнү иһиргэ хайаан даҕаны биһи туристическай маршрут хайаан да баар буолуохтаах диэн. Маннаттан биһи нэһилиэкпит, улууспут эрэ буолбакка бүтүн хаха омуга кэлэн онуттан ыалдьытта кэлэ сылдьахтар ийэ. Онтон сиэттэрэммит быйыл оттон биһи маршрут тугун Павел Васильевич биһиэхэ миэхэ этиэхтээх уонна оттон олону иккиэн оҥоруохтаахпыт. Эбота кинилэр бу эбэни кэрийэн бу оҕолору кытта итэһэдэ маршрут оҥордубут диэн этэн турар. Онон биһиэхэ оҥорорго табыгастаах буолуох. Онон 11 чыһылаҕа эмиэ Дьокуускай куоракка үрдээх киһи кыттыылаах. Онон манна краеведтар диэн, историктар диэн биһи билиҥҥи кэмҥэ тарбахха баттанар дьоммут кэлэннэр үрдээх үчүгэй тыллар эппиттэн наһаа соһуйдум диэххэ. Уонна киэн тутуннум. Бу маннык холобура бачча үчүгэй таһаттан ити Михаил Васильевич таһа туга барыта үчүгэй буолсаат ол сыл сурук оннук дьэ турбута ол иһин земляра таҕайа гынан баран. добротнай гына оҥорооһун диэн уонна оттон ис хоһоонун уонна оттон барыта хатабыллаах баатык ити түрк омуктуун эмиэ күүскэ таарыйбыт ити онтон сиэттэрэннэр ити хүттээччи тыллара эппиттэрэ. Уонна бэйэм баҕа санаам диэн бу тойон Мүрүйэнтэн бу хаха сиригэр, хаха омугар биир эрэ бар, бу маннык хүдү алаас. Ол иһин буоллаҕына биһи Лена очуостарын хаха киһитэ барытын биэрэр буоллаҕына мин бу тойон Мүрү алаас туһунан хас биирдии хаха киһитэ барыта билэн баҕарабын. Ол иһин манна улахан маршруттары оҥорбутун баҕарабыт. Оҕото биһи историябытын уже биллибит. Оҕото биһи маршрут оҥорбута бэлэм буоллубут. Уонна инники планнарга турар бу Томтор бөһүөлэгин бу биһи улууспут урукку киинин, Бороҕон улууһун киинин сөргүтүүгэ билигин миэхэ сыл-сорук туруордук, маны бэйэм оннук үлэни ыытыахпын баҕарабын. Ол курдук оттон биһи манна Бороҕоҥҥо өтүн оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт бу салайааччылар араас баҕаларын мин бу хата мин дьолбор салайааччы буоламмын кинилэр баҕаларын толоро сылдьарбыттан сүрдээҕин астыммыт диэхпин баҕарабын. Ол курдук араас мунньахтарга бу кулгааҕым таһынан истэн ааһааччыбын. Ол курдук ити смотровой площадка да дииллэр этэ Бу Асей көлүн хантара благоустройство оҥорбут киһи диэн итинник тыллары эппиттэриттэн мин итини олоххо киллэрээччи буолара төптөһүйдээн мин ааспын Оттон мин бу томтор кэлин ити таарыйдым. Ол курдук бу аҕыйах күнүн сессия буолаҕа. Ол оннуттан биһи бу томтор уулуссатын бу Бороҕон улууһун урукку кулуубатын Сэһэн Альдьыкы аатын иҥэриэхтээхпит. Уонна эһиги дьылтан бу уулуссаны оҥорооһуну уонна бу урукку бу турбут балыыһа, оскуола игин туохтарын сөргүтэн бу урукку халыктаах биһи аҕа көлүөнэ дьоммут бу историческай музей оҥоруохтарын наһаа баҕараллар этэ. Ону олоххо киллэриэхпин хүллээх баҕарабын онно киллэриэм диэн эрэллээх турабын. Биһи дьолбутугар билин араас программалар бааллар, граннар бааллар, ону туһанаммыт биһи хайаан даҕаны итини дьон тоҕуоруһар сирэ, мустар сирэ, итиннэ араас тэрээһиннэри ыытыахпыт. Ол курдук оттон Суотту музейын курдук биһи барарбыт курдук манна биһээ кэлиэхтэрэ. Онон биһи хайаан даҕаны эмиэ түмсэммит, ити күнү сирбитин хайаан даҕаны сөргүтэммит, дьоммутугар бу кэнчээри чөппүтэр бэлэхтиэхтээхпит дьону сыл-сыл туруорунан үлэни-хамсаһан ыытыахпыт диэн этэн турабын. Итинник уонна мин бу кинигэ тахпыытыгар туох баар манна кыттыспыт бу Наталья Гаврильевна кини эрэйдээн бүтүн типография коллективын Ольга Николаевна Павлова бүтүн киин кинэби библиотека коллективы уонна бу манна сүүрэн-көтөн таһааттарбыт Наталья Гавриловна Туроваҕа эмиэ кини коллега коллективыгар эмиэ махталбыт диэтиэх баар. Бу үрдээбэх киһи балаата буолла, онон эмиэ бэйэлэрэ астына олорор буолтаахтар. Уонна тааспыт кинилэр бу краевед историктар эппит тылларын эмиэ миинээн сүрдүк билэр буолан сүрдүк истибиттэр олу. Онон бу кобрабытын эҕэрдэлэһэн биһиэхэ Уонна тыл иһин бүгүн эҕэрдэ уһукуттарык маарабын. Маннык быйылгы тэрээһиҥҥэ тойон Мүрү диэн маннык бэлэх туох оҥотторо сылдьабыт. Ол бэйэбит туохпуттан киниэхэ бастайы киһи буолан тураммын тутарбытар. За долголетний добросовестный труд и вклад в социально-экономическое развитие Мирюмского наслега, за активную общественную деятельность и гражданскую позицию в связи с выходом в свет книги Мюрьяда наградить нагрудным знаком за вклад в социально-экономическое развитие Мирюнского наслега журналиста, ветерана труда Республики Саха-Якутия, отличника культуры Республика Саха-Якутия, отличника телевидения и радиовещания Республики Саха-Якутия, почетного гражданина Мирюнского и Сотинского наслегов Усалданского улуса, члена Союза журналистов России Пермякова Павла Васильевича. письмо за личный вклад в издание книги Мюрьяда в связи со столетием образования Якутской АССР вручается заведующей краеведческим отделом АЛГЫС Усалтанской улусной централизованной библиотечной системы Павловой Ольге Николаевне. Также благодарственное письмо вручается заведующей отделом Единого фонда и по работе с читателями Усалганской централизованной библиотечной системы Амосовой Галине Владимировне. Благодарственное письмо вручается заведующей справочно-библиографическим отделом Даниловой Зое Ивановне. Благодарственное письмо вручается научному сотруднику Бараконского музея истории Усалданского улуса Белолюбской Зое Михайловне. Благодарственное письмо вручается за неоценимую помощь в организации и проведении презентации книги «Мюриада» директору Дворца культуры район Мюрю имени Никифорова Кулемнюр Гоголеву Максиму Петровичу. Алексей Васильевич Томскай. Павлову Николаю Николаевичу. Борисову Михаилу Васильевичу. Эҕэрдэлииргэ тыл барар улуустааҕы культура управлениетын солбуйар начальнигар, начальник солбуйааччытыгар Лена Семеновна Павловаҕа. Үс үллэр үстээх, Өлүөн эбэ хочолоруттан холбоһон, арылыйар сүүрүктээх, Алдан эбэ алаастарыттан арыллаһан, арыынан сыананаллар алта уонча арыылаах, тоҕус томтоҕор тумустаах, Тойон Мүрү Эбэбит туһунан бүгүн үрдээх интэриэһинэй ааттаах Мүрүйээдэ кинигэтин сүрэхтэниитинэн Уус Алдан улууһун культураҕа управлениетын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Бүгүн биһиэхэ Бороҕотторго уонна Мүрү алаас олохтоохторугар үрдээх умнуллубат үөрүүлээх күн. Ол курдук Российскай Федерация журналистарын союһун чилиэнэ Павел Васильевич Пермяков тэликэ үрдээх бу дириҥ ис хоһоонноох. Түҥ былыргыттан кэлбит бүгүҥҥү олохпутун архив докуменнарыгар, историческай даннайдарга олоҕуран суруйда. Наһаа элбэх киһи ол туһунан ырыттылар, онно наһаа тохтообоппун. Ол гынан биири бэлиэтиэхпин баҕарабын. Баһылык Василий Иванович Аммосов бэйэтин төрөөбүт нэһилиэгэр күн бүгүн баһылык буолан олорон, бу кинигэ тахсыытыгар кини бэйэтин били көрүүтэ ити этти дии, холобура, историяны билбэт буоллахпына, ити мин үлэбэр ситэтэ суох диэн. Онон Павел Васильевиһы көрсөн, үбүлээн, бу кинигэ тахсыбыта биһиэхэ барыбытыгар буолаары турар автономия төрүттэммитэ 100 сылыгар үрдээх улахан подарок буолла диэн. Онон өссө төгүл баһылыкпытыгар Василий Ивановичка уонна авторга Тэликэҕэ махталбытын тириэрдиэхэйин. Онтон мин культура хайысхатыгар үлэлиирим бэрээдэгинэн бу кинигэҕэ биһи коллегаларбыт үлэлээннэр холобура кинигэни мин эмиэ бүгүн көрдүм. Эти Михаил Васильевич сүрдээх үчүгдүк ырытта. Кинигэ таһыттан кини ааты хайдах бэриллибититтэн да уонна хаамай кинигини аан бастаан аһан бараннар кини тираһын көрөллөр. 700 экземпляр тиражтаах эбит. Онтон көрөллөр редакционнай коллегияны редакторы. Бу редакционнай коллегияҕа үлэлээтилэр улуус музейын музейа, библиотеката, улуустааҕы хаһыаппыт коллектива уонна научнай руководителлэр. Оннуттан Павел Васильевич бу кинигэтэ эдэр көлүөнэ ыччакка үрдээх туһалаах буолуоҕа. Бүгүн бу залга ыччаттар кэлэн олороллоро үрдээх үчүгэй. Уонна ити кини Мүрүлэ диэн оҕо лааҕырын тэрийэн Мүрү алаас олох тулатын эргийэ сылдьан үөрэтиитэ, иитиитэ бу эдэр көлүөнэ ыччакка үрдээх туһалаах уонна ити үлэ хайысхата салгыы өссө бара турара буоллар диэн мин баҕарабын. Павел Васильевич лааҕыр игин бэрээдэгинэн уонна аны хайын бу Саха Республикатын норуоттарын спартакиадатыгар кэлбит ыалдьыттарга бэйэтэ туспа историческай тропа буолан экскурсионный маршрут буолар эбитэ буолар диэн бэйэм баҕа санаабын тириэрдэбин. Наһаа үчүгэй буолуо ити. Сэ итинник этэн тураммын, оттон өссө төгүл бу үлэлээбит редакционнай коллегияны эҕэрдэлиибин. Уонна оттон Бороҕоттор диэн наһаа үчүгэй итиннэ ыстатыйалар бааллар дии раздел быһыытынан. Онон оттон биһиги бу кинигэни үөрэтиэхпит. Уонна көрөн эрэ бу выставка турда дии, Мүрүбүт барахсан диэн. Ону мин бэйэм 9 сыл бу нэһилиэккэ баһылык солбуйааччытынан үлэлээбитим. Уонна Павел Васильевич выступлениетын наһаа болҕойон иһиттим. Василий Ивановичтаах миигин бастаан мунньахха ыҥыраллар этэ. Тоҕо дьэтэр биһиги 1960 сыллаахха төрүттэммит Мүрү нэһилиэгин биэһин сылын көрсө Мүрү нэһилиэгэ диэн кинигэ таһаарбыппыт. Ол кинигэ халгыытын дьэ таһаарыаххайын диэн мунньах буолбута. Онтон хайдах кэнники ол хамыыһыйабыт уостан хаалбыта. Оказывается, бу уже Павел Васильевич муспут материалыгар олоҕуран бу Мүрүйээди кинигэ буолан тахсыбыт эбит. Онон буолана бу биһиги Мүрүбүт туһунан энтузиастар, краеведтар, да, биһиги улууспутугар, нэһилиэкпитигэр олорон ааспыт Николай Савич Пестряков, Дмитрий Семенович Андросов, Николай Данилович Бурцев, биһиги народнай поэппыт Иван Васильевич Мигалкин, биһиги улууспутун салайбыт историк идэлээх, ол Мүрү нэһилиэгэ диэн кинигэҕэ аан тылы хоруйбут Афанасий Васильевич Мигалкин, Иннокентий Иннокентьевич Посельскай уонна да атыттар үрдээх элбэх үлэни эмиэ биһиги бу алааспыт, Мүрүбүт, Бороҕоммут туһунан хоруйбуттара, хоһуйбуттара, хоһоонноро айбыттара. Онтон бүгүн дьэ бу олох фундаментальнай, научнай хабааннаах Мүрүйэдэ кинигэтэ тахсан, биһиги историябыт дьэ полностью үөрэтиллэн, биһиэхэ, эдэр көлүөнэ ыччакка улахан эппиэтинэс сүктэриллэр. Хаһан даҕаны, ханна да ыһыктахпытына, биһиги алааспыт туһунан ыйыттахтарына, биһи истибэтэхпит, билбэтэхпит диэх уохтаахпыт. Онно аналлаах үрдээх үчүгэй источниги биһиэхэ бүгүн Павел Васильевич бэлэхтээтэ. И, наверное, сегодня я в конце своего выступления да, хочу закончить словами великого человека Геннадия Никандровича Волкова. Без памяти нет истории. Без истории нет культуры. Без культуры нет духовности. Без духовности нет воспитания. Без воспитания нет человека. Без человека нет народа. Ити тыллары мин эһиэхэ баргытыгар аныбын уонна бэйэбит культурабыт кинигэтин эҕэрдэ бурукпутун Павел Васильевичка туттарарбын көҥүллээн. Лена Семеновнаҕа махтанабыт. Ырыанан эҕэрдэтин тиэрдэр, бары сөбүлээн истэр ырыаһыппыт, Саха Республикатын культуратын туйгуна Константин Иванов. Утуйбут учумпу буолда, киирбиккин сарыала, сандара тыытыта, үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Үксір хаттан келір көстері, сағынып ситінің оргуйды тыынар. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Сибэкки кэргэллээх таалыган сыһыыта, күүс курдук кэрэти талбаарар чаарана. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Баргиге үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Үчүгэй да эбит, үчүгэй да эбит, бүрүбүт барахсан. Бүрүбүт барахсан. Бүрүбүт барахсан. Бай боларык, мактал болун. Алан сааттаах дойду сурахтаах дииллэрини ытык Мүрүбүт туһунан тахсыбыт кинигэ кэлэр көлүөнэҕэ, кыраайы үөрэтээччилэргэ, эдэр чинчийээччилэргэ көмө тирэх буолуоҕар эрэнэн туран, бүгүҥҥү истиҥ көрсүһүүбүтүн түмүктүүбүт, кыттыыны ылбыт ыалдьыттарбытыгар